ibirinice aho bose aramwishura cyane atuvutse ukuri koko sinzosubira kugaruka atifuza kuronka atamani icyizere yaguteguye waramurozi ataravuga ngo agasema mbi nakubwire bose ntuzosubire kugaruka usirudie mbere ya mpore isaha ntuzosubire usirudie mubize bose yakuteguye sijya musa alisemaje uvuze bose sema kweli aramwishura atuvuze ko kabisa tunasema sinzosubira kugaruka mu maso ku sinzosubira kugaruka mu maso yawe haleluya amen haleluya amen tuzosubira Mungu wa mbinguni yambari yangu ameniambia hivi nikukeneye kwa bintu bibiri anakuhitaji kwa vitu viwili ibintu bibiri vyote vitu bibiri pekee ibintu bibiri pekee nikukeneye nikuonekana haleluya amen yambari yangu ameniambia hivi shambe nikukeneye nahitaji kwa wewe ni hadi tatu tuzambi zako tu we have tatu tuzambi zako we have tatu tuzambi zako chochote chambe ndio nitabala bana ya kupigana umenya wao haleluya amen nakurahia na kwa ukoso ya Mungu kana roho sodi siku za Mungu sana kwa farao ya Mungu wewe ni siku za Mungu shaka ya tashi David nasema tena ndahie abakosha ndabarashije ndaheba cyane ndabarashije ukoso ya mwaka uzasiku za Mungu Imana
ibisiza amavuta. Mikono inaipaka upako. Libesike loteke. Libisike tuteke. Lolebeteke loleta. Libi. Teke lolebesi. Ribisik alele maneta. Libisike lote. Olo kenebesi. Lolebesike tuta. Nimeneta imituta. Ndabona abantu bari babashwe ibiganza byabo. Ndabona abantu bari bambiswe ibintu menga n'amaga yirabura. Bigatuma amaboko yabo aremera. Ndabona abantu ibiganza byabo byatumuka intumo n'umunyota wirabura umeze nk'amakara. Ndabona abantu ibiganza byabo bijejeta ku bintu umenga n'ibintu bijejeta umenga n'amaherehere ari ku biganza byabo. Ariko Imana inavuze ngo ibyo biganza byanyu igituma ataco mwakira, igituma ataco mworonka, n'ibyo mwaronka bigeze mu biganza byanyu bikaca bizimangana. Ngo bari baraboshe ibiganza byanyu, ngo bari barahanze ibiganza byanyu, ngo bari baraziritse ibiganza byanyu. Lo le bese che lo dice, ritano possibile, tutte le bese che me ne
gusenga mbonye iminyoro ku maguru yari yarabasha abantu igihe kiracanga mu gitabo uriko muragendagenda Sim,